Қазақстан Республикасының білім және ғылыми министрлігінің «Бақыт отбасынан басталады» атты бейне интернет жоба конкурсына Павлодар облысы Шарбақты ауданы Шалдай ауылындағы Макеновтар отбасы қатысады. Шалдай жалпы білім беру орта мектебінің 6 А сынып оқушысы Макенов Амирхан және Қазақ даярлық тобысын оқушысым Айлан Макенова. Біздің отбасы 4 адамнан тұрады. Әкем, анам, мен және қарындасым. Біз бақыттымыз. Біз конкурсқа қуана-қуана қатысамыз. Бақыт отбасынан басталады атты республикалық бейне интернет жоба конкурсындағы біздің отбасымызда барлығы шебер атты номинациясына арнап отбасымыздан бейне роликті ұсынамыз. Ендіше біз салдық жұмыстарын, ендіше қан саламыз.